цара хӀуъа дийр дуй, подлый буй, коварный буй, ца хууш буй и деятельш. Ца хууш ма бац уьш. Всё равно хӀинца с 96-го года СМО ма аллара дац, и шадерг гина ду вай, юха повторяться деш ду хӀара хӀума дац. ТӀаккха иштта адам таппел Ӏад Ӏийча юха а дац, хӀума доцург хир дац хьуна. Аса деятельш вайн цхьа а юьхькӀам бина а бац, цкъа а хилла а бац. И дийца деза ала деза аьлла а хета суна иза. Примерно ахь дуьйцург иштта кхийтира со, дац, вайн адамо хаьржинарг бан хир дац хӀокхахь, дац, вайн хьалха а ваьлла, цхьаллиг цхьаъ лелар вац, иштта бара ахь уьш. Иштта кхийтира со иза хӀума. Аракхуьссина, аракхуьссина, чохь вац. Дурус ма дийца барш. Эцу ПАСЕ-чахь Дурован ца хилла те ша? ЧӀогӀа и хьахийча, пал боккху. Аса ала, суна иза тахана каждыйниг дац иштта, хӀара мегар дац, и дониг мегар дац, иштта хир дуй хьуна, вуьшта хир дуй хьуна бохуш, селхана хилларг хир дац вайн тахана. И цхьа меттах довла ца деза, адамаш хила ца деза вай, дац, шичой бай, и вай мехчой бай, и вай лулахой бойуш бу вай, хӀора дийнахь вай бераш ду дойуш. ТӀаккха и таппел Ӏад Ӏаш а долуш дац. Юха иза хир дац вайн. ХӀун хир ду хьуна, хӀун хийцалур ду хьуна? Знание ала гӀерташ вара хьуна. Царна дагахь вара суна. Ламаш тӀехь ду шу. Фатихьа. ХӀара ма тамашийна болх бу. Сайниг ю те галлел? Хьо хезаш ву хьуна? Цхьа вай къоман юкъера идея, национальное самосознание, цхьа и хӀуманаш дац, уьш уничтожить дина. ТӀаккха иштта цхьа тамашийна, цхьа даьхни, цхьа рак, рыба, хуй, рак, лебедь, щука, короче. Цхьа иштта непонятно. Тем более, хӀара интернет хьала а юьзина, хӀара нах бац, цхьа халифат дӀахӀоттур ю, шариатский хӀоттур ю, исламский хӀоттур ю, Коран и сунна дӀахӀоттур ду. Юха хӀинца вай цхьа жимма кхуза цхьа светский хӀума дийца, вай национально, вай дӀадолийна долу хӀума вай дийца долийча, там партию для этого специально создали, чтобы вернуться к национальному самосознанию, чтобы вот какой-то камушек заложить для вот этого. Для начала, там, вот этого восстановления, там, национального чего-то такого, заложить. Сразу ша ю петух мета яхкан. Они хотят однополые браки. Они хӀунадинаг атеисты, они шматеисты, короче, безбожники, секуляристские секты, цхьа хӀунадин, ша йол и говн, короче, дерьмо яц, ещё Алли, короче, хьол хьалха уже хьуна тӀе а кхуьйсуш цхьа хӀуманаш. Аллахьаца тӀом беш бу хӀорш, динаца тӀом беш бу хӀорш, цхьа хӀун яде мег. Аллахьаца, динаца тӀом балур бац, Аллахьаций, динаций, я. Во-первых, если всемогущий Аллах, он действительно всемогущий, как если вы в это верите, то цуьнца тӀом балур ма бац хьоьга, никогда хьо Ӏункар латта. Я нехан цхьа чувство, шица интерес йолуш сага а вац кхуза. А просто Ӏовдал яккхар дуй, вот. Ӏовдал яьккхина уже дебилизировать йина йолу часть общества юй, вот. Иза иштта цхьа жимма хьан самадовллийша, вот, пробудиться де цу юкъера. ДӀа ма гайтина хьуна, шадерг хӀара а ду цу юкъа, хӀара а ду, хӀара ша долу хӀума оцу чохь долуш ду шуна и дӀаязйина. Массо а оцу хӀуманна шен буха а болуш, вахьадиллина, гой кера а бац, я буха, я цхьа, я вайга кхузахь цхьа хоьттуш хӀума а дац цхьаммо. Ткъа шадерг дӀагойтуш ма ду хьуна специально тебе обществу это пытаются донести, показать. ХӀокху хӀуманаш тӀехь лаьтташ хилча, вай общество кху тӀехь лаьтташ хилча, хӀара ю хьуна цуьнан последний, конечная остановка. Хьо цӀа цхьа къам хила, хьо цӀа цхьа хьайн хӀума а хила, хьайн тӀехь лелош дерг, хьайн тӀехь лелийнарг, цхьа какому-то логическому, цхьа к развязке цхьанна хӀуманна тӀе хьо тӀевалур ма вац. ХӀокху хӀумано хьо тӀевоуьйтуш вац. С каждым минутой, с каждым шагом ты ещё больше уходишь вот в это, то, что мы здесь показываем. И хьан конечная остановка — установление во всём мире халифата, хӀунда аьлча меня цу тӀе верзуш ву хьо. Эцу хьовсийша, хӀокху чу публиковать ма дина, достоверно хьадисаш дина шадерг. Шуна ца хаарах, аш лично и къобал ца дарах, хӀинца на данном этапе. И къобал а дина 14 тысяч человек ма вахана Сири. Аша и ца дешарах, шу цуьнца бала ца хиларах, шу мел чӀогӀа шайн тӀехь тилнешкаш этӀош берш, шу доьзалш бу шуна цу юкъа дӀатекхина, дац? Аша хӀинца мел чӀогӀа, никогда иштта даций, ва иштта ма дацари. Даже кху чохь волу хӀара Буто вуй, иза а ву и къамел, шуна хаза хир ду-кх цо къамел де, хӀинца кху чохь ву вац ца хаьа суна. Тоже его хотели туда аккуратно в это русло подтолкнуть. ХӀокхуза къамел деш Ӏаш волу Аслан Арцуев вуй? Полный, короче, без бороды, шадерг шина шарахь законно, короче, хӀумаш дуьйцуш цу чохь Ӏийна волу. Юха хӀинца в итоге адвокат шариата Идигова хуьйцина иза. Он тоже чуть туда, в Сирию, даже со своим братом не ушёл. Казалось бы, нахана хьекъал луш, постоянно цхьа хӀума дуьйцуш, хӀара вай иштта дан ца деза шуна, хӀара вай иштта дан деза шуна бохуш цу чохь Ӏаш. Да, туда чуть не затянули его тоже. И у вас сплошь и повсюду тоже и знакомые, и близкие, которых или затянули туда, или почти не затянули. А хӀунда, почему, как это работает? Не потому, что ты какой-то умный, что тебя туда не затащили. Ты просто в это не веришь. Хьо цунах хьо иштта ца тешаш, хьо даже хьо цхьа критически иштта подход до ахь, или хьо цхьа хитрый ву массарел. Или лицемерие дало хьоьга. А более искренний волу стаг вуй, более искренний, который своим вот этим чувством религиозным более как бы он соответствует, он как раз-таки и подвержен больше вот этим вот убеждениям, вот этим движениям. ХӀунда аьлча хьуна цхьа по барабану ду хьо иштта цхьа среднестатистический обыватель. ХӀокху кхузахь цхьана нахах ийзалуш, короче, под эвлаъ косить до, а кхин а до, важа до. А хӀу ю иза? А реально, короче, цу хӀуманах тешаш верг, с головой цига уже дӀа чувелларг, он идёт, и тем более молодёжь, которая в европейских странах там воспитана. Кхузахь цхьа хӀиллаший, цхьа лицемерие, иза иштта чӀогӀа яц кхузахь. ХӀинца русский мир юй, и русский мир йолчуьнгахь цигахь чӀогӀа ду и хӀиллаш. Там разные, короче, тешнабехкаш, шалгӀонаш, цхьа иштта ледар хӀуманаш дац, уьш гӀаьскхишица шайца долуш ду, и цара вайна а хьатуьйгӀи шай и гӀурт бац. А хӀокху аренца кхечу къаьмнан нехан иштта дац иза. Иштта чӀогӀа даьржина дац и боьхалла. Цундела оха аренца иштта хьалакхуьуш болу цхьацца кегий нах там, кегийрхой, царна ца дойзу и цхьа шалгӀонаший, цхьа иштта чӀогӀа бац уьш цу чохь. Максимально цхьа искренне иштта хуьлу. Цундела более подвержен. Аша вахьа ой шаьвиг оцу чу дӀатотта, вы сами собственноручно, среднестатистический чеченец нашего общества хочет, чтобы цуьнан доьзал ийман чохь хилийта. Массарна а лаьа иза. Массарна а нормальный нахана до цхьа коьртан дика йоцучул цхьа наркоманний, цхьа голубой ца хаьа суна, бехк ма билла, ма-дарра алар. Цхьа проституткаший, кхидерший, царна им это вообще не интересно, да, у них свой какой-то. Шай цхьа жизнь ю церан, шай цхьа ялсамани ю церан, квадратный йолуш. А нормальный цхьа нахана юкъахь яхь йолуш иштта цхьа шайн доьзал шиъ яхь хилийта гӀерташ, шайн доьзал иштта цхьа кху дуьнен чохь цхьа еса хӀума а хилла дӀаялийта ца лууш. Они все хотят нормального своим детям, своему потомству, чтобы нахана юкъахь цхьа хаза цӀена лела, оьзда лела, хьекъал хилийта, аьтто хилийта, кхидерг, кхидерг иштта цхьа. Цхьа рас ял оцу чохь цхьа маларах юхаозаво, нахаца леларах юхаозаво. Вочу хӀуманах а юхаозаво, казалось бы, иштта. Вайна хьадуьйцуш дерг иза ма дуй поначалу. ТӀаккха вай догӀу дайша лелийнарг а иштта ду, цундела иштта. И хӀуманаш ца деза нахана шайн доьзалан иштта как бы обезопасить, чтобы не затащили куда-то. ДогӀу нахана цхьана бала а бина, шу цхьа довха кхоьхьуш, цхьа шен нийса новкъа дӀалела ца хууш доьзал хала ма вуй иза. Цундела иза вахьа а хьой ламазан тӀе, мархан тӀе, тӀетаӀо, хӀокхузахь дуна нийса стаг, хьажал Делах кхералахь, хӀара а дуна, хӀара а дуна, хӀокхузахь хьо цхьа шаг вправо, шаг влево ахь яккха. Жоьжахати а ю, кхин а ду иштта. И нормальный, в принципе, нормальный процесс ю иза, нормальный адамийн кхетам бу и, нормальная психология ю иза адамийн, что вот это пытаются люди вот так вот, скажем так, принести пользу, да, там, своим близким, своим потомкам, там, обществу. Казалось бы, иштта ду-кх иза. Но нет, там не так это всё работает. Это на первый взгляд, ага, тот, один марха, чо иман долуш. Цхьа ламаз ца дуьту хӀокхо, хьажа. Цхьа сигарка ца уза шен доьзалхочо. Цхьа маларах ца кхетта. Цхьа до харцахь чигаш, буьйху чигаш ца лелла, нехан до зударшна тӀехь ца лелла. Хьажа, шен хаза нормально, хӀусамнана, доьзал. Тахана шен, например, чуьра йоӀ ла а ма ца лей, цхьана нахана тӀехула йола а лелла, цхьана лазарш етташ, короче, лелаш йолу цхьа мудийла яц, цхьа цуьнга ягӀита а ца лаьа шен чуьра доьзал, я яло а ца лаьа, цхьа хӀуй ца хуу. Среднестатистический адам, обыватель, нормально, яхь-йохь йолуш, иштта цхьа ваха лаьа. Ткъа раз аьлла, и картинка хьажа, ва мазма Къуръан доьшуш, суранаш тхан дагахь. Вай, хьажа мел хаза сан. Алхьамдулиллах. Ва ма хаза хуьлу. Ма хаза азан дан хӀинца Ӏемаш ду. Вообще дайгӀа даха а деш. Бехк ма биллаш. Ма-дарра разъяснить дан гӀерта. Да, шадерг иштта хуьлу на первый взгляд. Потом куда-то это поворачивается, потом начинается Сирия какая-то. И вся ситуация у тебя уходит из-под контроля, потому что ты поверхностно это всё видишь. А там есть такие вещи, вот я, например, лично на собственном опыте, когда в Сирии это происходило, в клетку посадили лётчика, облили его бензином, я офигел, это чё за хариджиты, мариджи, хӀара хӀун ду, да, Шаме, Шабе, цӀарца Шабе Ӏазап ма лойла. Как это так? ХӀорш вообще цхьа буьйху кафирш ма ю. Представь, саг вагӀа кхара, короче. А, хӀун ду, да. На кега, оказывается, хьадисы, где пророк там глаза прижигал, крест-накрест руки отрубал. Достоверные хьадисы. И поэтому заключение всех исламских там мазхабщиков, учёных, что, да, в такой ситуации къиза шогал гайта еза бусулбанаш. В клетку посадили людей, 10 камер хьалтӀе а оьллина со всех сторон, и в бассейн опустили клетку с людьми, они там дёргаются, видно, как человек реально Ибрахим, вай чохь деши олу дала, хьан деши олу дала, вай чохь диркъ цара, даг ца догӀу, бежнашна ван беккхина урш хьоькхуш дац, до, на коленях. Дагестан. ХӀаъ, хӀаъ. Дагестане дира йо вай цӀахь и терменаш, на коленях хӀиттош, да, так, да, и пал. Да, потом эти процессы начинают во всей своей красе всплывать. 14 тысяч людей в Сирии, да, там понятно, что процентов 20 там под чеченцев косить деш, шишане, там, ингуши, шишане, дагестанцы, шишане, туркмены там некоторые, шишане, как сейчас в Украине. Это понятно, там процентов 20, а цу юкъера дӀаяьккхича 10 тысяч. Туркмен бая, и нохчий байракх тӀе. И хьан дуьйцу гӀур леран хьалха. Теттина иза, ламаз тӀеверзо гӀерташ, ва ма дика ма цӀена цо, ма дика вара, ма дика доьшу кхо, ма шадерг исключительно найс ду кхузахь. Ма дика, ма хаза, ма цӀена, ва, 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 ва. Раз вали, короче, вар тарх цоли, эра яхкий, короче, ша шен доьзал цига дӀа а буьгуш. И цига, Ибрахим, деши олу дала дац, дӀакхаьчча цига, хӀун духийна, юха берза гӀоьттина, цара байна мел дукха бу, дац иза хьахдела. Да, цига дӀакхочуш, цига 4:24 хьан гучудолу аят. И запретны вам замужние женщины, кроме тех, которых вы захватили. И аят хьан гучудолу хьуна, понимаешь? Махрам юха воцуш ду, дара ялар гучудолу. Да, полностью изнасиловать бан мегаш. То есть ахь хьалкхиъна оццул дика, вай ма дика а ухар бохуш, он хьуна, хьо кхета а ца хеташ, превращается в насильника, работорговца, который торгует бабами на базаре. И не только бабами, там, пленными какими-то. Ещё что интересно, твой домочадец, короче, твой любимый, и ещё точно такой, как он, его брательник, его друг. Ла иляха иллаллах, бохуш, цо санна. Вместе куда-то туда уезжают, и потом друг против друга воюют. Этот его женщину если захватывает, её берёт в наложницу, в секс-рабыню, а этот его берёт в наложницу, если у него получилось. Хьо иштта хаварич, цхьа боьханаш бу, хӀа? Не, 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 не. Уьш цхьа хьерба галбевллаш бу шуна, цхьа ДАИШ бохуш, цхьа боьханаш ю цигахь, цара дина хӀун дина. ДӀайовлайш, дӀа цигахь хьовсийша, Джабхат Нусра, Джайш аль-Ислам, Мальхама аль-Тактика, хрен альхама, они все, вон, у них то же самое, просто они друг с другом гасятся. Эти чуть-чуть в этом направлении выбирают там то, что им подкручивают аккуратно, те в другом, но это и хӀокхара лелорг, оцара лелорг, вукхара лелорг, цхьаммо даже цхьаьнца леладаза дага шадерг оцу чохь ма ду иза. Иза цу чохь ду, иза цу чохь ду, и 250 а цу чохь ду. Селхана оцу хьадисиг хьожуш Ӏийна-кх со, хьадис, где сказано, бехк ма билаш, хьад мела аьлла ду чу. Короче, хӀара шен чохь ву. Ну, шен чохь вала, нехан чохь вала, цхьана чохь ву хӀара буьйса йоккхуш. ТӀаккха хӀокхунна цхьа гӀуллакх хилла, хӀара ваха а ван горшок чу, короче, гӀуллакх ди кхо, жима гӀуллакх ди. ТӀаккха оцу чуьра цхьа зуда ю, иза хьан сама а яьлла, малхе дезаш ю иза, хӀинца представь, молуш йолу хӀума яц, хи молуш йолу хӀума яц. Цу чу ваха а ван, хӀокхо и гӀуллакх ди, вукхо хьала а ерзина и хӀумах. Цу хӀумах чуьра хи, короче, дӀа мел лаха. Гарлай. Юха Ӏуьйранна хьалагӀаьтти важа. Оцу зудчуьнга бах, хьайола и хӀума дӀа, горшок дӀа араяккха, горшок ю и хӀума. Короче, пхьегӀа ю-кх иза. Оцунна йина поппарах. Кхо бах, хӀун хилла, мичахь ю кхузара хӀума, мичахь ю бах. Вай, валлай, иштта дӀа мел ла ас цу чохь, я хӀун бара? Ва, приход тоьхна вукхо, цергаш хьан гуча а вуьйлуш. Валлай, биллай, хьан чуьра чоканах жоьжахати цӀе кхочур ма яц, хӀотталур ма яц, хьакхалур ма яц. ТӀаккха дӀакегадо ахь, хӀун динарг сказал, что хьадис хороший, достоверный, а хӀун динарг сказал, что там отсутствует какой-то передатчик, он считает этот хадис даиф. Учёные разошлись во мнениях, но все учёные считают, что этот хадис всё равно правильный. Даже несмотря на то, что там отсутствует короче, вот этих передатчиков двоих. Все считают это правильным, потому что в этом хадисе благо. А именно в том, что всё, что исходит от пророка, его все хьаддала, чобала, хӀу яла, цуьнца беркат ду аьлла. Поэтому, как бы, в исламском мире этот хадис всё равно все его утвердили, как бы, иштта хила дезаш, иштта ду иза. Да, что пайхамарниг. Буту интересно, хӀун ду гӀайгӀа вай обычно дуьйцуш дерг. И Россия болу баринаш бац, баринаш бац, церан и чохь циц ролик йойтур ю кхунна, именно, да, циц. Короче, и шен чохь бехлуш, служанку аркхуш, кхуьйхьуш, лакха церан, муха хета хьуна? Циц ролик йойту хьуна. Да, хьо тел би дӀабу. Шмола цуьнан гонда, къийса кхуьйш, бетах дас хьо йоккхуш. 100%. Рознаши хьожуш хилла, бидар. Иш дӀадаьхка, бухари, из дӀа ма даьхка. Собар де. Из хуьлу цунах, понимаете? Из хуьлу цунах, из ду цунах. ХӀинца вай хьовсийша вай нормально цхьа хаза къам дара вай. 90-й годашка нормально цхьа кура а долуш, да? В хорошем смысле этого слова. Цхьа чӀарх аьлла. Сразу и совет Ӏедал доьхча, цхьа муха эр ду, цхьа тӀах аьлла, дӀаихкина, хьаихкина, дӀатоьхна, хьатоьхна. Сразу когаш тӀе хӀиттина, сразу иштта цхьа дохкуш, да, жуьликаш яра, бандюгаш яра. Во всём совке яра уьш, в постсоветском пространстве. ХӀунда аьлча оцу советский системано и вон хӀуманаш, и боьха хӀуманаш уьш Ӏамийна. Иштта сразу раз аьлла хийца ца ло иза. Оцу хӀуманна тӀекхача веза хьо. Хьайн махка, хьайн пачхьалкха воспитать бан беза. Общество юй, хьажал, хӀара коррупци вон хӀума ю шуна, хӀара вайца цӀа, вай цхьа къам ду, ахь тахана яхьа а яхьана, цхьаьннигара цхьа взятка а яьккхина. Даже вай маттахь взятка дош дац цхьа дика. Ахь цхьа коррупционный хӀума а дина. А и хӀума да, хьайн цхьа гергара вари, я хьуна цунах цхьа хӀума южур яра аьлли, ахь ваха а ваьхьина, цхьанна лоьран диплом ло ахь, я строителан диплом ло ахь, я, короче, там, юристан диплом ло ахь. Юха хьан къам ма ду оцу наха, хӀунда аьлча царна ца до иза гӀуллакх. Царна церан дац, цара деша ца деша. ТӀаккха хьо хир ву кхарна лечить веш волу, хьуна операцеш йийр ю цу наха. Хьо юха чохь Ӏаш волу дом дуй, многоэтажный жилой дом, цу чохь а нийса строительно дан ма дезара и ца да. Цуьнан хӀун аьлла, безопасность соблюдать дина ца хила. Цуьнан цемент, я кхин, я цу тӀе тухуш, я шайга. Хьо ву, хьан гергара нах, хьан къам ду цу чохь даха дезаш. Цара юха землетрясение хӀума хир ца хилчи даже. Цхьа пхи, ялх, цхьа 10 шо даьлча, со временем раз ял гала а ихкина цу чохь юха. БӀеннашкахь нах лийр бу. Иштта воспитывать йо и общество, объяснять деш. Цундела хьажал, хӀара иштта ду, хьо доьшуш хуьлу хьо, хьо хьайн къоман пайдехь хир ву, хьо сий долуш хир ву. Хьо нахана юкъахь хьан кхана лам, хьан доьзалша хьо вийца а вуьйцуш, иштта иллианчка дац. Иштта цхьа декъа лаьцнарг хьайн къоман пайда бина волу стага цхьа дика болх бина, нахана дика болх бина стаг хир ву хьо. И ша долу и хӀума. Секунда, это тема цхьа ши дош алийта, соьга чӀогӀа цхьа важный ду хьуна сан, бехкар. ХӀинца и ахь бохуш долу дешар дац суна, хӀун хета хаьий хьуна, хӀинца и Советский Союз долчу хенахь, хьалакхуьучу хенахь, хӀинца мел гӀийла волуш волу латтаг вац, цхьа дешар, ахь ма боху, иштта пайденна хир ву аьлла йойтар. И после имама Шамиля хӀара бал, хӀара санна пал тӀе а беана дац, и адам кхета а кхета, оцу тӀера хьадогӀуш хилийта аьлла, шек ву-кх со, и хӀума дац, кхета, ша волчо мел гӀийла валахь шен бераш деша дахийта. Дара-кх вай. Да, иштта хьалкхие йо и система, хьалкхие еза. Хьажал, жоьлгаллар тӀехь хӀума дац, вай хӀума дац иза. Кхузахь кхин гӀазкхи бац, дӀаяхана гӀазкхи. Ахь деш долу жоьлгала хьайн вешин деш ду ахь, хьайн йишин деш ду ахь, хьайн невцан, хьайн зайгӀал, хьайн гергарчу нахана. Шун хуьлуш ду хӀара. ХӀара иштта дан мегаш дац. ГӀазкхи, вай мостагӀий дӀабевлла, дӀабахана. Бац уьш, всё, нету. ХӀинца кхузахь биснарш уже всё, уьш вайна тӀехӀиттина, вай хозяеваш хилла, вай лаг лаьцна, короче, Ӏаш бац. Вай санна, в нашем обществе такой же равноправный гражданин, ну, церан, короче, бакъонаш ца хедо вай, уьш а Ӏадуьту вай. Нормально шен дӀалела хууш. ДӀалелаш хилча. Бизар. Иштта хьалкхие йо и шайла система, тӀаккха хуьлу цунах, сразу хуьлуш дац иза цхьа а хӀума. ТӀаккха кхуза хӀун хилла вай, цхьа жима чу са дохуш а вай, дӀахӀуттуш а, вал будахи, вал балахи, вал хӀун аьллинарг, вал батӀина, батӀина. Бохуш а цхьа нах хьан чу кхуьйсси, Иорданера массо а хьуьргара. Дала джихад де ма боху, бохуш дац, ла илаха иллаллах. Шу полностью нохчий, шу гӀиллакх-гӀуллакхаца полный цхьатера ду кхара бусулба. Цхьа жима, цхьа кӀезиг-мезиг аша цхьа кхунна дуьхьал догӀуш долу хӀума аша дӀадаьккхича, кхидӀа шадерг, хӀара вообще нохчий къам ду-кх и бусулба, бусулба динах хьаделла, шадерг бохуш, иштта верзнаш а уьйхуш, цхьа офицераш хьаэхкийтина, тахана по сей день. Тахана уже вообще буза а буьзна, да? Уже цхьа муха эр ду? Белш хьайсян уже цхьа. Ой, хьазбал дац. Цхьа хӀун яздина шич, ма кхетий, цхьа хӀун яздина ма дай. Хьо суннат лелош яц, хьо вообще яц, шу нохчий гӀиллакх шу ю. Голубой чула, короче, дӀайойла хӀума юкъа аша лелош дерг бохуш. Уже вообще дӀахецабелла. Ну, цу хенахь иштта хьан юкъа кхийсинера уьш. ХӀара шадерг хӀара хӀун ду, хӀинца просто хӀара дийцар, хӀара хьахдар, хӀокхуза оцу гӀазкхишин полностью кӀел а яхана. Ӏаш йолу цхьа наркоманаш ю, оцу ЧГТРК елла, кхин елла, ша йолу оцу Украине чу кхуьйсуш йолу цхьа. Шен нана а юьйр йолуш, ши-кхо сом делча дац, хьанна а тешнабехк бийр болуш. Цхьа я гергара нах, я цхьа хӀума, я цхьа, понятно, тахана оцу гӀазкхаша догӀу вай. Цхьа я гергарлонаш ца дийцина болуш, ша волу саг, ша выживать деш, там къуртӀа аьлла, массо а вахтаӀина. Вай тайпа, тайпа дац, я гергарло, гергарло дац. Шадерг дӀахадийна цу гӀазкхаша. Хьан юха меттадало дезаш ду хӀара, юха метта ца дала да полностью, иштта дуьссар ду хӀара. Но и меттадала дац, и дерьмо юй, и русский мир, и дӀаяьлла езаш ю вайн тӀера. И дӀа ца яьлча цара, цӀа чу са деана, я цхьа вай хӀума дан дуьтур дац. Кхузахь просто боху ду хӀара, вай кхуза чохь дуьйцуш долий, вай кхайкхош долу хӀумий. Вай кхуза цхьа безбожник ши, хӀинца безбожник а аьлча, цу юкъе кхана сразу, короче, голубой, наркоман, педофил, короче, нахана, короче, любой тешнабехк беш, цхьана нахаца лелаш волу цхьа хӀума ши, цхьа кхин-кхин. Сразу, короче, хӀара ярлыки шу кхуза тӀе оьхуш, хӀей, дукха дагӀарш. Шуьга боху, наоборот, и ша долу и зулам. Оцу идеологешца шуна шайна а ца хууш, хӀокху чохь дӀа ма гайтина шуна масийттаза. Къанъелла хӀума юй чу а йолий кху чу. Изнасилование замужних женщин, сура 4, аят 24. Сура 4, аят 25. Секс-рабыня, мусульманка у мусульманина. Раб, который хочет сбежать от своего хозяина, господина, его молитва не будет принята, его намаз не будет приниматься. он будет обитателем ада, он вышел из ислама. И специально шуьга дӀагойтуш ма ду хӀара, хӀара ша болу бух шен аяташ чохь, хьадисаш чохь, жуьгташа яздина, пукташа яздина, жуьгташа яздина, и жуьгтичун варе дас иза яздина, исламский миро полностью къобалдеш, достоверный, короче, шен бух а болуш, царех жуьгти мила ю, царех пукти мила ю, кхузахь са меца церан ДНК, церан исследование, я царех жуьгти, мукти, царех гӀоли мила ву суна-м ца хаьа. Суна-м бац, наоборот, и жуьгти хьагуш абсолютно цхьа мостагӀалла кхайкхош. Шайн деш цхьа палки баш бу. Кху дуьнен чохь массанхьа дӀатасабала гӀерташ. Вай я пукти-мукти, пукти-мукти бохуш, уьш дуьйцуш ду. А вайш памперсана дола далуш дац. Я цхьа а хьавола хьо кхуза. Цхьанна цхьа, хӀокху къоман цхьа жуьгташ санна цхьа пайда бу, дӀаяьккхи, хьаяьккхи, сан бала баци, со хӀун аьлла, со ялсамани чу вахча, суна де дӀа а даци, цхьа хӀун аьлла. ХӀара мукташ-пукташ тема тӀе дӀа ца ваха, просто боху ду, оцу чохь бу цуьнан бух. Оцу чохь бан ма бу, и ду кхузахь дӀагойтуш дерг, дӀакхайкхош дерг, хьо кхана педофил а оправдывать веш ву. Кху чу а юьйлуш дуьйцур ду ас шу педофилаш юй, цхьа хӀун аьллинарг юй. И шуна вон хетий хаа ма хаьа вайна. Хьуна никогда хьайн нана, я йиша, я хьайн гергара стага, я хьайн къомах стага нуьцкъалх цхьаммо изнасиловать яйта луур ма дац хьуна. Хьуна луур дац. И нийса ду, иштта хила дезаш ду иза. ХӀинца дӀа ца яхана корта. Хьуна и ца лаа. Амма цу чохь хьуна чу яздина ду, хьуна изнасиловать ян мегаш ду. Ну, хаза яздина цигахь иштта, если ими овладели ваши правые руки, если вы их захватили, то можете совокупляться с ними. Совокупляться, яздича. А, иза иштта изнасиловать ма дац, совокупляться. Так, и цхьа совокупляться, иштта цхьа хӀума, цхьа хаза хӀума ду иза. Изнасилование. Хьан ненаца совокупляться дале, он Буданову. Вай вен, я хьан йишица, я хьан йоӀица. Давай, изнасиловать ца йойту вай. А совокупляться дайта луур ду хьуна, хьан чу еана цхьа. Иза ма ду иза, хьан мозг болбайта, хьан ши бӀаьрг хьан белбалийта, хӀей, хьо Ӏехийна, вай Ӏехдина. ХӀара хӀокху чохь хӀара иштта дан ма ду, ахь тахана кху чу уьйлуш наркоманаш буй хӀорш, тхьа хӀун буьйхунаш юй, но вахийна, Закаев вари, цхьа хӀун аьлла, они хотят однополые браки, короче, признать. Кхетий цхьа? ХӀун ю кхара юьйцург чу а хевшина? Ва хьан цу чохь однополые браки, оцу идеологиш чохь, если твой правитель, хӀинца, например, Закаеван тӀехь пример оьцу вай, оцу Ӏеламчу полностью иза ю-кх иджмаӀас йина заключение. Если твой правитель голубой, бехк ма билаш, ма дара ала, там, гомосек. ХӀинца, например, Закаев правитель ву и гомосек ву. Просто цунна тӀехь пример яьлла ас, цунна ойла яйта дац дика наха, как это работает. И гомосек волуш, иза хьоьца управлять деш ву, хьан государство. Хьоьгара цо уьш хьайохуш ю-кх, имущество, хьуна буккъе хӀума а етташ. Иза валахьа, ты не должен выжить против него, бах. Хьо цунна дуьхьал вала везаш вац. Наоборот, ты должен делать за него дуа. Иза ма ю хьан однополый брак, иза ю. Хьо вообще хьох лай веш долу хӀума ду иза, однополый хила ца Ӏаш. Однополый аятехь хьахийна бу хьуна. Хьо чу ваьлла хьажа, в раю будут безбородые мальчики обслуживать вас. Словно подобные жемчугу. Жемчуг бохург из типа взглянув на них, они будут получать удовлетворение. Ну, ца хаьа суна, муха дуьйцур ду, йоккха дерьмо ю. Короче, иза ю-кх иза. И ду цу чохь. Аша кху чу, хьан чу дуьйлуш, цхьа тӀекхуьйсуш дац кху чохь. Вообще, оцу хӀума наоборот, и хӀума ца деза вайн бах кху чохь. То есть вай дуьйцург наоборот. ХӀан-хӀа, иза лар тӀехь хӀума дац. Прости, Проституци лар тӀехь хӀума дац, наркомани. Полностью таг ца хилар лар тӀехь хӀума дац. Зуд зуд хила еза, стаг стаг хила веза. Наоборот, вай нохчийн хӀуманаш поощрять дан деза вай. Вай къомаца долу гӀуллакх ду вай дийца дезаш дерг. Ахь кху чу ваьлла цхьана вай, исямма цара хӀун а дина кӀелар, амма боьха хӀуманаш ю, безбожникаш ю, многобожникаш ю, хӀун а дина ю. Безбожника, даже безбожник, кху чу вагӀахьа, и безбожник, хьо хӀун дан вал цунна божарх. Иза нормально хьоьца адамалла лелош, хьоьца гӀиллакх-гӀуллакх. ХӀа, хьоьца гӀиллакх-гӀуллакх леладан цунна хаахь, хьуна кхин хӀун оьшу, цунна Далла юкъаметтиг хьо царна юкъа а хӀиттина, короче, полиция нравов, хьо хӀун а дина, Делах хӀунда ца теший, хӀун а дина ги. Дика ду, цо хьоьга эр ду, ша теша эр ду. И что дальше? Ты, например, хьох лай ягӀес чу хьо цунах, хьох кхера а кхоьруш ша теша ву баха дезаш ду цо, дуй? Шу санна. Аша санна масара, да? Ну, не масара, там частично. Иштта хӀума ду кху чохь кхин, и дац, и тема яц вай кху чохь юьйцуш, ша ваг разврат а хилла, хьера а вала, хӀун а дина дай, проституция дай, хӀун а, наоборот, хьуна хьайна а ца хууш. Вообще, ой, хьазъял, хӀун а дина ги, оццун зуда ялур ярий, хӀун а дина чунах йиснарг хьаялур ярий. Суна дукха яй шуна и ситуация, шен накъостий зударий дӀаберзуш и жамаӀатчикаш. Представь, хьан хӀинца доттагӀа, хьан накъост цхьаьна валлий висси шу цхьаьна лелаш болу цхьа нах бац, цуьнан зуда дӀаерзо а и веллачул тӀаьхьа. Как бы подсиживать вина и дац. Ибра, шен накъост тӀера лаьттина волу йоӀ яц, шен накъост цӀа цуьнга вистхилла хиъча, вообще цуьнга вист ца хуьлуш боху нохчий. Да, просто юкъера дӀаволуш. Ну, иза-м цхьа жима кхин тема ю, аса-м уже шен доьзал бина Ӏаш волу хьан накъост вац, хьо цуьнан гергарло а лелош. Цуьнан и дӀавелча, короче, цуьнан хӀусамнан шена хьаялуш, юха цо юьту кхечо хьаяло, юха цо иза юьту иштта. ХӀун а дина, проституция ца мега. Аха, иза хӀун ду тӀаккха? Иза кхин цхьа разница йолуш хӀума ма дац, хьо дӀо цхьа дӀакхийсалуш, хьакхийсалуш, короче. ХӀун а дина, шича яьлла меги. ХӀе, вай лулахошца вообще эхь ду, лулахо ялийнарг вообще махках а йолий цхьана, уьдуш положение хуьлу иштта. Юкъа вайна меттигаш. То есть такие случаи тоже есть. Юьртара махках бовла бийзина, да, иштта. Да, это не такой, не частный такой, не частый случай, да, редкий, но такое тоже, ну, тӀаккха, короче, йоӀарш хӀуттий, да, шайн и любовь, короче, кхин дӀа ца яккхалуш, ну, всё равно цхьа нахаца гӀиллакх лоций юкъе дӀа а бовлий, цхьана дехьа а бовлий, короче, иштта цхьаьна ду. Иштта хӀума ду, и вай кху чохь просто цхьа, да, кху чохь цхьа бага а лелайо, бутос а лелайо, иза кхечо а лелайо, хӀинца кху чохь къамел деш масийттаза, соьгара а, Делах а къинтӀера довза просто. Цхьа оцу мозга чу, короче, цхьа грубо а аьлча, цхьа рассел, цхьа, хьуна цхьа цунах бетах тӀераш тоьхча муха хир дара цхьана вижина Ӏуьллуш резко цхьа иштта пробудить валур вацара те аьлла. Цхьа иштта хӀума а хуьлу цигахь. Вай кхузахь дуьйцург, алло, вай я къам хилла, я цхьа хӀара иштта дальше дӀагӀойла дац хӀара хӀума. Я кху аренца цхьа хӀума вай къомана гӀо деш долу, цхьа хӀума деш, вообще я деш сага а вац, я дина а вац, я дан дагахь а вац абсолютно. ХӀара ша болу, хӀара лелаш берш буй, Ичкерия, Чечения, Чеченская республика, мы хӀун а дина, партократы, мы пассе, мы хӀун а дина, мин а динарг бохуш разный, короче, цӀераш а туьйхкуш дац, мы сила, форснайты, мы хӀун а дина, какая-то там правительство, президиум ЦК КПСС, цхьа хӀуна, ни хрена дац кхузахь. Вообще, цхьа акхар юьйцу, Коран ши, сунна ши, цхьа Я кхеран контингент яц и хӀума дийца. То есть они даже общество не смогли удержать. Хотя бы на каких-то позициях, да, не о том, что ещё взрастить кого-то. И более того, сами возглавили этот шмурдяк, да, и сами его как бы все соучаствуют, да, не то, что соучаствуют, а возглавили. Короче, ша вай Ӏовдал ваьлла, вай, короче, Ӏовдалш возглавить бан безий бохуш, иштта шайн цхьа постсовковый цхьа номенклатура яц, цхьа гӀаьскхи шитина йолу коьрта чохь цхьа чойраг елла, цхьа хӀума хир ду-кх и, цхьа возглавить, хьо хӀун дан яьлла, хьо возглавить цхьа йина ахь, дальше что? Хьуна общество, цхьа жима, лар тӀехь общество ца еза хьуна? Хьан доьзал, хьан кхаьн, хьайн чур беш, ладно, короче. Цхьа жима хитрить дан Ӏамийна, иштта кхиберш Ӏеха а беш, царна цхьа хӀума. Но иза общество хьан цу юкъахь Ӏа ма еза, хьан чур доьзал дӀаваха веза, хьан вайло веза. Повседневно цу юкъахь ваха а веза хьо. ТӀаккха. А ты берёшь и сам полностью его развращаешь. Иштта хӀун ду вай, цундела кху чохь дуьйцург цхьа хьеравалий, из крайности в крайность кхоссалой, разврат хилий, хӀун а динаргий, зударий хьерабовла безий, боьрша нах, короче, пайда боцуш бовла безий, цхьа хӀун а динаргий, ва иштта ма хӀун а динарг ца хилча, цхьа харцо лело езий, цхьа хӀун а, хӀан-хӀа, и ца дуьйцу вай, наоборот, вай кхузахь дуьйцург, кхуза хӀара ша долу хӀума утратить ма дайта вайга, шу уже Ӏовдал йовла, къанъелла лага а чу а йолий, 4,24 изнасилование замужней женщины аьлча. Ну, иштта тӀам тӀехь мегаш ма дуй и бохуш. Шуна дӀа ма гайтина кху чохь, сотни раз, наверное, уже показали. Представь, дедуля, у которого внучата есть там, который цхьа должен на себе пример показать, он говорит уже, он поехал. Точно так же ты, когда педофилию говоришь, он говорит: «А, ну, иза цу хенахь иштта баккхий хуьлуш ма хилла, хӀара ма дуй». То есть, насколько ты одурманен. Понимаешь? ДӀа ма гайтина хьуна, массарна шуна дӀа ма гайтина. Иштта хӀума ду, цундела кху чохь хӀара хӀумаш дуй цхьа, хӀун а динарг буй, хӀорш боьха хӀуманаш юй, хӀорш цхьаьна цхьа хӀун а динарг дезий, хӀорш дуй, кхуза цхьа хӀун а динаргий, шен ден вешин зудчунна хӀун а дина дина, хӀокхо и дина, вукхо важа дина хиллай, цхьа хӀун а динарг. Пхьарма заднеприводный хиллай, хӀара дуй, важа дуй бохуш, оцу чохь йийца а ца юьйцуш, тӀе а ца кхуьйсуш. Цхьа последняя, цхьа шмара дац. Цо, короче, цхьа нахана юкъе пускать йийр йолуш йолу слухаш яц. Царел опустить ца а дина царна. Иштта дӀайо до такой степени. И почему всё это? Чтобы оправдать вот этот шмурдяк, который ты не удосужишься, просто сам посмотри. Хьо наоборот, хьо дебил самаьллица дуьйцуш ма ду хӀара. Хьо суна юххехь ю, дегӀ еш ма ю, хьо оццул Ӏовдал яьлла. Хьо цхьа я нахана юкъахь гайта а сан къомах ю, доцу целыми, короче, поколениями в землю уходить дина. Шайн цхьа хӀуманна тӀера ца бовла. Шайн цхьа устоеш юй, цхьа чӀарх аьлла хила ма-еззара, цхьа сий, яхьа, короче, цхьа, вообще цхьа деза хӀуманаш дац, уьш латта а деш. Шун санна, короче, цхьана под корягу заползти дина, Ӏа ца лууш ца хилла и нах дац. Хи век ца хилла, ну, иштта цхьа жертвовать дан ма дой цу хӀуманна, хотя бы цхьа жима усердствовать доккху, как минимум. Къахьоьги. Иштта хӀума ду кху чохь дуьйцург, иза ду кхуза аша хьан тӀе кхуьйсуш йолу и цхьа нехший, цхьа паллий, цхьа хӀун аьлла, цхьа гӀаьскхий, представь, полностью 300 тысяч нохчий ваӀ бехкина, хьаехкина вай, вай оцу юкъа. ХӀе, суна даг ма доху аша лелийнарг. Вот чу витам ца хаьа суна, просто юхавала тӀехваьлча а ма ца мегара шу. ХӀинца ма чӀогӀа кхоьруш вахьа а хец, исламисташ хилла шу. Чу витам буьйса яккха, чу витам цигахь вообще дуьйцийла дац. Просто тӀехволчу гича меттанаш дечу лел ма ю шу. Вот цу хенахь шу исламисташ хиллехьара, ещё можно было бы эту ситуацию, короче, выровнять тогда, да? Оццул чӀогӀа шу иманаш цигахь аша дӀагайтинехьара. Ша вег, короче, хьаэц-эцарг вообще. Кхоьшша а, чоьшша а шайга вахьа а эгӀитина. Хьуна такфирш деш, безбожникаш, атеисташ, матеисташ. Просто ша юй хаийта ца йош, короче, царна хила болу царна бац. Я вообще, я никогда в какую сторону ламаз дан деза а ца хиъна болу царна. Вообще хьера а йойла дац. Тахана ца хаьа шуна. Ма ду иза, тахана ца хаьа шуна цу чохь хӀун долу. Вы постоянно отстаёте на 10 шагов. Постоянно вы отстаёте. ХӀара тема дӀайолаелча, религиозный тема дӀайолаелча, дина аша отставать. Уже массо а хьан самавала волавелча, хӀинца бен цу чу доьлхуш дац шу цу бидал юкъа. Уже массо а кхета а кхетта, бат дӀа а кхетта пенах, короче, хӀара хӀупалло кхета а кхетта, осознать дина, ша дерг шу хӀинца бен, короче, хӀун а дина, пӀелг хьалабахийта безий, хиджаб иштта дилла дезий, хӀара хӀун а дина дан дезий, цхьа хӀун а ватри друкул деша дезий бохуш. Иштта хӀума ду, шайн дистхила кхиберш а, короче. Просто кху чохь вай дӀакхайкхуш дерг хӀара, наоборот, вай хьал нормально. Площадка хӀума яй вай иштта, цхьа пайда бийр болуш вайн. И хир яц, цхьа вай гӀуллакх цхьанна меттах дер дац шуна шу цу идеологашах кхетталц. Абсолютно бесполезно ду шуна. Вал Будахис элар бохуш, хьо дӀавоьди, никогда в жизни кхунах я къам хила, я ши саг вовшах тоьхна, никогда в жизни. Просто оцу ваххабига хьовсийша. Никогда в жизни я церан барт хир болуш, я цхьа хӀума цигахь дац шуна, полный ноль ю шуна. ХӀунда аьлча иза я къам а дац, я абсолютно, я церан ценностиш яц, я цхьа хӀума, вал Будахис хьаэлларг ду-кх царна. Тахана со иштта эр ду, кхана вукху хьовзадер ду, иза иштта дӀа а хьа а хьийзош дац. ХӀинца со примерно в нулевых иштта цу хенахь оцу жамаӀаташ, короче, партизанский цу хӀуманна юкъахь хилуш со. В 2012-м через 10-12 ден хезна дац суна, и цхьадолу хьадисаш уьш дац, хӀун а динарг, са гуш, короче. Къиза, короче, хила йиш йолуш, цхьа хӀун а динарг. Тахана хӀинццалц селхана и гӀумахчуьра чиш дӀа мел, бехк ма биллаш, и хьад дӀа мелла пророке аьлла долу. Тахана селхана кегий-кх аса просто тӀекхиа гӀерташ. А хьо вообще цу юкъа цӀа, хьо цуьнца бала а ца хилча, а и кегош а ца хилча, хьо вообще полностью хьо цхьа пластилин юй хаьий хьуна. Любой а дӀа а хьа а хьийзош, иштта дӀалелор йолуш. Хьо хотя бы хьо цу хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ца хилахь. Цхьа цхьаъ хӀума хир дац шуна. Абсолютно вайн нахана юкъахь я хила, я пайда, я вай цхьа чу садаӀина, я в какую-то позитивную сторону, я вай цхьа нравственно, морально, я вай цхьаммо ван а веана, я вай цхьа гӀо дийр долуш. Единственное, короче, аша ма баххара, цхьа маликаш цхьанхьа а даьхкина, цара, короче, цхьана хӀума, хӀу ю иза, каждый хьала а вигина иштта цхьа, дашо бога, короче, грудь хьа а яьстина, цу чуьра дог дилла а дуьллина, цу чу, короче, цхьа хьо стаг хир волуш, хьо цхьа адам хир долуш, короче, хьуна цхьа хӀума чу а диллина. Действительно, хьуна цхьа массеран цхьатерра хир йолуш, цхьа волна, короче, цхьа ша верг синхронизировать вина, короче, цхьа иштта, цхьа чудо йина, цхьа иштта хӀума ца дахьа, хӀокху вай дӀадоьлхуш долу хӀара шмурдехк юй, цу тӀехь никогда в жизни кхунах я къам, я сий, я яхь, я кхане, я цхьа пайда, я беркат, никогда в жизни. С каждым разом, с каждой минутой, короче, только ещё кхин а чӀогӀа, короче, дац, бехлуш. ХӀунда аьлча шу оцу бухе ца хьовсу, шу последний остановке шу хьовса дагахь дац. Цундела шуна дӀайийца езаш хуьлу-кх. Бакъдерг дийцича, хӀара уже дӀаюьйцуш а кхузахь изучать деш, уже имам хилла дац. Кел-кел, короче. И чем дальше, короче, тем вообще кхин дукхар цецвуьйлуш. Со велла дисталуш.